Hamwa kadongan para siroha jala padingan basa do debata nabuas manalesei akadosata alani i tapauduk madirita tuadopan ni debata lahu manopoti akadosata nagudangi martangiang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hamin waing tujolom manopo ti dosa nami akan nahula hami marhitesian pangalosyon nami di patimu ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni roha nami naruai nang sian pakateon nami na soture rodi pangolion nami di hisap-hisap ni roha nami natamas tutudo hona uhum ala ni dosa nami alai natarasosul bagi dohamin waing ala ni asi maroham di hami ale di bata nami sesama saluhut dosa dohot pangalasyon nami Ale Tuhan debata padingan basa jala para siroha molohuingot hami do balgani holong mutu hami jolma pardosa ikum mangulu mahami nian di bagasan holong di tonga-tonga ni portibion alai tung jojo situdo pangalahon nami dang patuduon holong tudongan nami jolma dang husarion hami akan narikot di dongan hola diri nami do hupasari-sari hami dangolo hami mangurubi akan nahurangan hape di leon hodo di hami ragam ni pasu-pasu napataun hami nian mangulahos sa asini roha ale Tuhan debata say marpamuati maruham di haga leon nami unang tung uhumi hami di saluhut dosa dot pangalosyon nami alai sesama dosa nami adang di mahalomor roham hamatian ni parjahat hamumulak ni parjahati tumudalhon dalanan nasoturei ido di halomor roham. Ale Tuhan debata disuruh hodo hami asa gabe tidangim di tonga-tonga ni portibion hape jojo do hami maila jalma biar maka tidakon ho marhite hata nang pabahenan di pargulmiton ni ngolu nami lala do hami mangalului holan narikot di pardagingon nami dang huharikoton hami ngolu ni to dinami ale Tuhan debata pernikahan basa jala para siroha doho alani anak kaholongan ni roham Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhutna jala suruh mato di parbadia tu roha nami be asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati gora dot habadiaun gabi saat hami Tuhan nguluan na sura suda na pinar bagabagam diakan aporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami atong martangiang mahita saluhut na di bagasan rohat tabi. Siari aku
Tabegema hata baga-baga di debata taringo tu hasisani akadusata. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songonobun. Jala songonobun manorop akadusam. Sai mulak maho tuau. Ayau do si paluaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin hudul mahamu. Atong tauduti tapuji tuhata. Sianedeta nomor 672 ayat sada. Dungian no diuduti ma nama buan tangiang pangodianon.